Bore da, croeso I ail wasanaeth wythnos gofalwyr gyda ni heddi fel rhan o bythefnos egwyddorol ac empathi. Sy'n warchus y dwi o e-sgol a mae'n bleser cael cwmni Sandy Grif o'r Gofal Cymdeithasol Cymru. Croeso mawr I ti. Sandy, siwr wyt ti? Diolch yn fawr iawn I chdi, Siwan, neis dy fel ti eto. A diolch yn fawr iawn I chdi am rhaid y gwahoddiad I ddod yn ôl. A dwi yn teimlo yn wych bore yma, bore perffaith, dim glaw, beth bynnag. Hyfryd. Ni wedi cael bach o law bore yma, ond dim ots. Reit, Sandy, newn ni ddechrau. Ewn ni nôl gynta iddo dros beth yw gofal. Beth, so, os da chi'n cofio o'r sesiwn dwytha, nathon ni siarad amdan gofal yn do, am y pwysigrwydd o gofal, a pwy sy'n gael gofal ac yn y blaen. So, wyt ti'n cofio, Siwan, be nathon ni sôn amdan gofal a be mae gofal yn feddwl I chdi? Be ti'n meddwl pan ti'n meddwl am y gair gofal? Nawr te, rhywun sy'n edrych ar ôl ni, yn neud siŵr bod ni'n hapus ac yn iach yn ein bywydau. Perffaith, yn union. Dyna be mae gofal yn golygu ynde. Mae yn jyst yn meddwl bod pobl yn saff, bod pobl yn gael byw yn iach, a mae'n cymryd pobl special I edrych ar ôl pobl I wneud yn siŵr bod rhywun yn teimlo bod nhw yn byw yn annibynnol, ond byw yn saff a hefo yr gwerthoedd arbennig yna. Felly, ysach chdi'n danos y sleid, Siwan, I ni gael gweld be mae o yn ddeud arno. Dyna ni. So mae rhywun yn mynd I fod yn hapus, unio fel nes Di ddeud, yn iach sydd yn bwysig yn bywydau ni, ac yn ddiogel. Does na ddim byd mwy pwysig na teimlo yn ddiogel. Nathon ni sôn hefyd os dwytha am y gwerthoedd pwysig sydd yn neud person fod yn ofalwr da, sydd yn ganolog I fod yn ofalwr, yn un saff ac gallu darparu gwasanaethau da I bobl. Wedyn mae gynnon ni fideo bach nesa I ddanos I chi, a dwi'n meddwl bod y fideo o Oliver sydd yn byw hefo cyflwr o multiple sclerosis, dwi'n cael traffath I ddeud hynna, ond mae Oliver yn byw yn mor dda a mor iach ag ellith o, ond dwi'n meddwl bod hwn yn cadarnhau pa mor bwysig ydy gofal yn ei fywyd o, ond na I adael I chi weld y fideo gynta, please, Iwan, ysdi hynna'n iawn? Gret. My condition is called cerebral palsy and it mainly affects my legs and my balance. I really enjoy playing football with my friends and my favourite position is left wing or left mid because I like Salah and he plays that position. I wanted to go to mainstream comprehensive school because all my friends are gone there and I didn't want to be on my own in a different school. Things that help me are my friends, my family, my physiotherapist, my social worker and my occupational therapist. The most important things for me is making sure that Oliver lives as much as an independent life as he can. He's got a twin brother and I just want him to be able to do the things that his brother can do and that all his friends can do so that he's able to go out and play independently with his friends and just live an independent life without taking me along with him. The social care supporters supported me. Firstly, by sitting down and explaining to me how they can help me and us as a family and what they can offer, because obviously first thought that it was scary and was I getting a social worker involved due to me not doing something right. And from the first time I met them, it really did prove to me that I was completely wrong. They came in, they gave me so much support, help, advice, and yet massively changed my views on a social worker and getting a social worker involved. Social care is so important for both parents and children to be able to get the support that is out there, whether that's financial support, support within your home to get adaptations done,
or just even just a support group for you and your child to be able to be who they want to be? Independent means to me that you work on your own and I do things by myself, like playing football, playing basketball, playing tennis, lots more things like that. I no longer have a social worker because to help me I have my occupational therapist and my physiotherapist and my family. A social care worker to me would be amazing, fantastic and caring and help me live a normal life. Diolch yn fawr iawn. So, ysty'r fideo na ddim yn deud yn union be mae gofal yn golygu i rhywun sydd yn byw hefo'r cyflwr o multiple sclerosis fel mae Oliver ac yn byw, fel mae o'n deud, yn annibynnol. So, test bach wan, easy wan, i weld, a ddyn ni siarad am y 6 gwerth y sosdwytha. So, meddwl amdan ffilm Oliver rwan, ac am y gwerthoedd na fo ni siarad amdan, a da ni am gychwyn am y gwerth gyntaf, gofal. So, sut ti'n meddwl bod hwn yn ffitio fewn yn bywyd Oliver efo be ti wedi gweld yn y ffilm? Wel, oedd yn ymddangos fel bod Oliver yn cael nifer fawr o ofal o'i deulu, o'i ffrindiau a social care workers a occupational therapist. Felly, oedd yn wych i weld hynny a gweld beth oedd e moyn a beth oedd yn bwysig iddo fe yn o ran i ofal e. Yn union. Gawn ni weld be mae'n deud ar y sgrin, dyna chdi. Mae mor bwysig i wrando ar be mae Oliver isio. Mae o'n licio Mosala, mae o'n supportio Lerpwl, mae peldroed yn bwysig yn ei fywyd o. So fel gofalwr, mae o'n hynod y bwysig i reid y person yn ganolog a dim be mae'r gofalwr yn meddwl sydd yn bwysig, neu'r fam sy'n meddwl sy'n bwysig, ond amdan Oliver. So da iawn ti wan, ti wedi bod yn gwrando. A'r un nesa ydy tosturi, so compassion. So beth ti'n feddwl yn fanna? Eto gwrando ar beth mae Oliver yn moyn a beth yw ei angen e. Fel yn amlwg mae fe'n mwynhau pob math o chwaraeon gwahanol o bêl-droed i tennis fel oedd e'n gweud. Felly, teimlo bod e'n cael ei gefnogi. Dyna ni. So, nes di ddanos na chdi, rhoi llais cryf i Oliver a'i fam, Mel, mae hi'n hynod y bwysig wrth gwrs, a mae hi eisiau Oliver, a bod o'n dwyn hefyd eisiau wneud yn siŵr bod o ddim yn cael ei drin yn wahanol, ond yn barchus i anghenion o, a bod o yn cael ei gefnogi. Da iawn ti wan. Full marks i fyny rwan. Ar un nesa, ond mae hwn yn haws, really, dewter, ia. So, beth ti'n feddwl efo dewter, efo Oliver? Eto cefnogi Oliver a sicrhau bod ni'n cefnogi fel o'n i'n gweud o ran beth mae fe moyn wneud i chwaraeon a fel oedd e'n gweud bod e moyn mynd mewn i ysgol arferol gyda'i ffrindiau achos heblaw ni oedd e'n gweud bydde fe'n colli mas ar y gyfeillgarwch hynny. Yn union, dyna ni. Nawn ni weld be mae o'n deud, na chdi. Wneud yn siŵr, fel da ni'n gweld trwy hwn i gyd, mae llais Oliver sydd yn ganolog. Mae'n rhaid iddyn ni arwain a darparu gwasanaeth a wneud yn siŵr bod ei lais o ydy'r gyntaf. A beth sy'n bwysig iddo fo ynde, a mae Oliver yn mynd i fod yn ddewr yn dydy, yn mynd i mainstream, really. Ond dyna be mae o eisiau wneud, a mae'n iawn iddo fo gael ei gefnogi i wneud hynna. Felly, diolch, da iawn chdi. A wedyn yr un nesa ydy ymrwymiad, yr commitment. Wel, gwneud yn siŵr bod pobl yn rhoi'r amser i Oliver, gwrando ar ei laisau, cefnogi fe, fel oedd e'n gweud eto i deulu, i ffrindiau a y gweithwyr cymdeithasol. Yn union, da iawn chdi, Siwan. Ti wedi bod yn gwrando, gawn ni weld na fo, bob tro amdan Oliver yn dweud, bob amser bod yna iddo fo. Os dyn rhywun yn dweud, fyddai yna i fynd â chdi i'r peldroed, bod yna i fynd â fo i'r peldroed, i wneud yn siŵr bod chdi yn parchu be mae o eisiau wneud. So mae na bach yn fama, da ni'n gweld, mae na batrwm does amdan wneud yn siŵr bod cefnogi Oliver, neu be mae Oliver eisiau i wneud yn saff ac yn iach,
a roed fo yn ganolog. A wedyn yr un nesa ydy yr cymhwysedd, competence. O, Beth ti'n nawr meddwl? te. Mae'n mynd mwy caled fi'n credu fel ni'n mynd mlaen. Odi hwn yn neud rhywbeth gyda i sgiliau fe? Bod gyda fe sgiliau fel mae fe'n mynd trwy fywyd? Yn os o'r Ie. be mae'n deud ar y sgrin, mae na chdi, bod y person, pobl sydd yn cefnogi fo, hefo'i sgiliau iawn i gallu darparu gwasanaethau saff, a fel oedden ni'n gweld yn be mae gofal yn feddwl diogel hefyd. A wedyn yr un dwytha, ond mae o mor bwysig ydy cyfathrebu. So beth ti'n feddwl efo pwysigrwydd cyfathrebu efo fideo Oliver? Wel, wneud yn siŵr bod llais Oliver yn cael ei glywed, a llais i fam yn amlwg, achos yw y rhiant. Felly wneud siŵr bod e'n cael ei glywed. Dyna ni, awn ni weld. Na chdi, siarad efo Oliver a'i fam am sut gallen nhw helpu Oliver. Dim wneud y penderfyniadau drost Oliver, ond reid Oliver a'i fam yn ganolog. Wel, da iawn, Siwan, seren air i chdi bore yma, ti wedi wneud yn dda iawn, a sori am rei chdi ar y spot yn fanna, ond diolch i chdi am cymryd rhan. Na, oedd yn hyfryd i weld Oliver yn diwe, fel oedd e'n amlwg wedi datblygu. Yn union, a mae'n braf gael gweld rhywun ifanc fatha Oliver, ond bod dwi'n meddwl pan mae rhywun yn meddwl am gofal weithiau, maen nhw falle meddwl am pobl hŷn, am oedolion, ond mae gofal yn cychwyn yn wahanol oedran, fatha plentyn bach yn mynd i mudiad, pan mae mam a dad yn mynd i'r ysgol i weithio falle, a mae gofal yn gallu mynd trwy bywydau pobl, a dwi'n gwybod da chi wedi bod yn dathlu wsos gofal pythefnos efo empathy, ond mae gofal yn rhywbeth sydd yn bywydau ni i gyd. Os yna neb yn gallu mynd trwy bywyd a dweud, dwi'n mynd darth be mae gofal yn feddwl. Mae o yna ni gyd rhywbryd fel plant, fel oedolion, yn edrych ar ôl brawd neu chwaer sydd yn sal, neu beth fel oedden ni'n siarad am wsos dwytha. Felly, ysach chdi symud ymlaen i'r sleid nesa, ysgolwch yn dda. Dyna ni. So, mynd yn ôl, meddwl am y lluniau yma ar y sgrin amdan i gau, amdan gofal, wsos gofal ydy, mae gofal yn neud y byd yn lle gwell. So, dyna ni yn y llun gyntaf, y ferch a'r galon a'r byd. Mae gofalu am rhywun yn neud y byd yn lle gwell. Mae gofalu yn golygu caredigrwydd, meddwl am rhywun, danos rhywun, bod ni'n caru nhw, bod ni yn meddwl amdanyn nhw, danos empathy iddyn nhw. A wedyn yr un nesa, mae'n helpu eraill i fod yn dda ac i danos bod chdi yn gofalus. Rwy'n bechgan di disgyn y fanna, gad i fi helpu chdi fyny. A'r un nesa wrth gwrs ydy, mae o yn gallu gwneud rhywbeth i rhywun fatha yn y llun yma, rifenthig pensal i rhywun. Mae hwnna'n danos bod chdi yn gofalu amdanyn nhw, yn meddwl amdanyn nhw a eisiau helpu nhw. A wedyn yr un yn y gwylod yn fanna, mae hynna'n ofal yn hynod o bwysig. So mae'n neis bod ni'n gofalu am bobl eraill wrth gwrs, a mae'n bwysig bod ni'n gofalu am bobl eraill. Ond i wneud hynna, mae'r rhaid i ni gofalu amdan ni'n hunan, i wneud yn siŵr bod ni yn iach, bod ni yn saff hefyd. Fel arall, fydda ni ddim yn gallu gofalu am bobl eraill. A wedyn yr un pwysig ydy wneud yn siŵr bod mae gofal yn wneud i bobl fod yn ddiogel, a hynna ydy y peth mwyaf pwysig, bod pobl yn teimlo yn saff ac yn ddiogel. A beth sy'n bwysig yn un i gyd yn y bywydau, a dwi'n licio siarad, ond beth sy'n hynod o bwysig ydy gwrando ar bobl. A dyna ni Siwan, dwi wedi gorffan be o'n i am ddeud am yr wythnos gofal. Wel, diolch yn fawr i ti, Sandy, am ymuno â ni heddi, a wneud mor dda yn y quiz. Diolch yn fawr iawn. A rhannu negeseuon mor bwysig i ni i edrych ar ôl hunain wrth gwrs ac eraill. Diolch i chi gyd am ymuno, a hwyl am y tro. Ta-ra! Diolch, hwyl.